Tegemist on hea korra konkursiga Kodud kauniks. Ja Keila linnavalitsus otsustas premeerida võitjaid. Ja need võitjad ka on kutsutud järjekorras kõik siia lavale, kui meie asjaomased isikud on kohal. Finalistideks osutusid järgmised kodanikud ja nende kodud aadressidel. Esiteks Sergei Kushin, finalist, aadress Parspütteli 16, tervise 43. Palun aplausi. Kas Sergei on kohal? Loodetavasti on. Järgmine finalist Tatjana Vatter, tervise tänav 33. Palume lavale. Tatjana tuleb. Ei tule. Järgmisena kutsume siia Virve Järvsoo, Jõe tänav 2. Siis palume siia Kersti ja Andres Verro, Aukamäe 20. Siis palume siia lavale Evelina Vedom, tervise 8. Need viimased kolm olid eramute kategooria finalistid ja nüüd tuleb korter elamute kategooria finalist ja see on Reelika Ollissaar. Aukamäe 21 aadress. Annaksin sõnajärje üle. Keila abilinnapea Inge Angerjas, palun. Head peokülalised laval ja rohelises saalis. Iga aed on kunsti teos ja looming ja pisut kindlasti iga looja nägu. Seda kunsti teost on väga raske sõnadesse panna, seda peab nägema ja ise kogema. Austatud finalistid, kaunis kodu 2022. Aitäh teile, et lubasite komisjoni liikmed lahkelt oma koduaedadesse seda ilu nautima. Kokkuvõtvalt võib öelda, et kõike oli palju. Emotsioone, kauneid vaateid, ilusaid õisi, aga ka kurgipeenraid, tomati kasvuhooneid ja see loetelu võiks jätkuda veel ja veel. Iga aed vääriks siin peapreemiat, kuid komisjon liitis ja lahutas, kurutas ja jagas ja komisjon on tänaseks oma otsuse teinud. Me hõikame välja selle aasta kaunikodu konkursi võitjad nüüd juba siis auhinnalistel kohtadel. Keila linn on kaunistanud teile, Jõe tänav 2. Hea korra konkurss Kodud kauniks, väikeelamute gruppi 3. Koht.
Eramute kategooria teine koht. Kersti ja Andres Verro. Tänukiri. Kersti ja Andres ootavad ja selle auhinna nad saavad. Lillepukett, raamat ja aiatarbeline kinkekaart. Ja esimese koha pälvis eramute kategoorias Evelina Vedom. Tervise 8. Lisaks raamatule ja aiatarbelisele kinkekaardile saab ta ka auplaadi, mis näitab väga väärikat kodu Keila linnas. Ja korterelamute kategoorias esimene koht aukame 21. Reelika Ollissaar. Tal on asendajad kohal. Üks väike ja teine suur. Tundub, et kõik auhinnad on üle antud. Plaksutame neile veel kord. Nad on ise oma kaunid kodud loonud. Ja saanud ka väärikad autasud. Aitäh veel kord võitjatele ja loodame neid aedu külastada järgmisel aastal avatud aedade päeval.